bout di work weh mi a do. That's why mi ain't gonna flop. You niggas who talking bad about Mr. Bop, who are not my fans, and talking bad things about the Bop, you're not gonna see me flop. Because God see weh mi a do, and yuh nuh see weh mi a do. And if mi did a do things weh bad, God mek Bop flop long time from di first week mi buss. Mi could even enter Sting, mi da pop like, mi da flop long time. Cause di amount a mouth deh pon mi so mi cyaan mek Sting. Sting a nuh nothing fi mi mek. Alright. Sting dead. Mi blow Bop breath tonight. Di next year di man dem turn wasp, bite mi. And a learn fi mek di honey good back yet. Yo. Because him bite mi, it flop. Mi nuh know bout another year weh a come, yuh know. Mi nuh know. Mi nuh know. But Gully Bop can bring it back anytime it need to come. Because mi name Mr. Done and cannot done. So right now, a next